Пӱӱн чоннар аразындағы музейлер кӱнінде піс Калининдегі ортымах тиксі ӱгредігліг школадағы музейнең танызарбыс. Ол аймахтағы марығларда читі чыл изере пастағы орынны холда тут парча. Аннаңар пӱӱн кӧр кӧрербіс, хайди мындағы тоғынҷылар андағ пӧзік чидігге читчелер. Пастап тізең, чапсых піліп аларға, хайди мында музей тӧстел парған. Пу школазар тоғынарға килгенде, чиит ӱгретчі полғанда, пістің хакас тілі паза литература кабинетінде чахсы материал чыылып парған полған. Анда пістің поэтес хаамыстар, кип-азахтар полғаннар, паза пасха-пасха мындағ кічіҷек нимеҷектер, пірее уроктарда иртірчетсе, оларны килістіре ол андағ предметтерні тапхылап алчазың. Алай олар синің кабинетіңде чатчалар, я, анаң урогыңны иртірчезің, син аны сығар килчезің, анаң кӧзітчезің. Пістің Асхыс аймағында андағ чӧрім пар сыххан. Аның устағҷызы полча пістің ӱгредіг киреенің устанызында анда Николай Устинович Сагалаков. Вот ол пістің Асхыс аймағында, мин санапчам, ол аның ниме, мындағ, ол чӧрімні апарған пастаан кізі. Ол пістің школада идӧк пол парған. Анаң пістің школазар килген, хакас тілі кабинетіне, мин аны апарғам, анда анаң чоохтапча: «Айдаңар, — тіпче, — сірер музей. Ноға сірернің ол мында піди кабинет, я, кічіҷек чирде, анда пулуңас полған. Музейный уголок, анаң соонаң андағ нимелерді музейный уголок тіҷеңнер, пулуңас». Анаң, а мин анаң сағынчам, а сыннаң даа ноға музей ит кӧрбеҷең. Ол предметтерге пірее андағ чахсы чирде чатсалар, ол чахсы полар. Анаң кабинет паза музейнең хада тоғынарзың. Вот іди анаң иділче пу музей. Пістің Хакас чирі прай пӱкӱле пір тигір алтындағы музей осхас чир. Аннаңар пістің сіліг, хайхастығ чирібісте халғанҷы туста кӧп музейлер азыл парған. Ноға кирек полған ӱгретчілерге паза ӱгренҷілерге школада музей тӧстирге? Амғы туста пу процесс глобализации тирібістер, я, парчаңда, пу именно вот этнокультурный ценности бе тирге, олғаннарның, ӱгретчілернің, олаңай даа кізілернің хатап хайығ салча. Пу историяға, наверное, тілге, пу семьяда хайдағ традициялар полғаннар, я. Аннаңар пу аалдағы олғаннарға, чуртағҷыларға мындағ школада пу музейлер пары уғаа чахсы. Ноға тіңер, Ағбанзар, городсар парарға, я, музейге, ол тус кирек. А мында прай пістің позыбыстың хыринда, анаң істезіг тоғыстарын апарчалар олғаннар. Ӱгренҷілерні ол идӧк тартча, уроктарға мындар килчелер, мероприятиелерге килчелер, мында хайдағ-да нимелер идіп ал. Анаң позыңның уроктарыңа парчазың. Мында кӧрзе, хакас тілі уроктарын, я, тархын уроктарын апарарға чарир паза хайдағ? Литература, фольклор, история, кічіг класстағы палалар ма, ӱгренҷілер мындар ӱгретчілернең хада килчелер. Миннең суранчалар, я, пар килерге чарир сірернің музейзер. Мин тіпчем, а ноға ключ алып аларзар анда вахтада, постарың парарзар, экскурсиялар иртірібізерзер. Пасха школалардаң килчелер, пістің Луговойдаң, Анхак аалының ӱгренҷілері киліп, мында уроктар иртіргілеп, анаң парғлапчалар. Паза пасха даа школанаң килгіленнер. Мин іҷе-пабаларнаң тоғынчам. Вот мында аның соонаң тоғынған, я, вот ол 2009 чылдың соонаң тоғынған пір класс, ам олар школаны тоос салғаннар, тың чахсы тоғынғаннар мында. Стендте кӧрчебіс, кӧп ӱгренҷілер музейнің тоғызында араласчалар. Олар стендтер, макеттер итчелер, хайзы олғаннар ӱнетін хоостар пасчалар, паза экскурсия апарчатхан ӱгренҷілер пар. Піске пизінҷі класстағы ӱгренҷілернең хада ікі аймах экскурсияда поларға киліскен. Мин сірерні таныстыр салам пістің тӧреен аалыбыс. Сірер пілчезер, хайди пістің аал адалған? Я. Мының алнында. Хайди? Аалда адалған, адааннар Мырза. Я, Мырза. Не кӧрчезер, пістің аал ортазында чазыда турча. иң пірее тағлар турчалар. Паза Ағбан суғҷах и паза Асхыс суғҷах ахча. Пістің чуртапчатхан аалыбыс амғы туста Асхыс аал тіп адалча. Мының алнында ол Калинин тіп адалған. Ол Михаил Иванович Калинин адынаң совхозтың ӱчӱнінде адалған. Совхоз тустарының алнында ол Мурза алай Мурзин тіп адалтыр. Мурза ол Черпаковтарның улуғ кізізі полча. Ол Мурза апсах тізең тузында саблығ хоосчы Василий Иванович Суриков хоостаптыр. Портрет ідӧк Дед Мурза тіп адалча. Сірер мында кӧрчезер сынды хоос Дед Мурза. Саблығ хоосчы Василий Суриковтың Мурза адалған хоозы мағаа хаҷаннаң таныс полған, че пу тусха теере мин аны Калинин аалнаң пірдее палғалыстырбаҷам. Мында тізең анзы мағаа чапсыстығ полған. Паза ікінҷі кӧзідігде Павел Михайлович Боргояковтаңар наа пілістер посха алғам ох. Павел Михайлович аар чуртас чыырлы киліскен. Іҷезі Оксана Викторовна Боргоякова палазы тӧреен соонда ӱрде чуртабаан. Ӱреп парған пабазы Михаил Иванович Боргояков 1937 чылда, 37 чылда чарғылыбысханнар. Иди ам даа кічіг палаға Павелға аар чуртас чуртирға киліскен. Ӧкіс халғабыс, кӧрҷең, азыраҷаң, тонадырҷаң кізі чоғыл, иди піс ӱренгебіс, чоохтапча Павел Михайлович. Ол тустарда сарынҷылар, нымахчылар, хайҷылар кӧп полғаннар. Хысхыда узун хараларның нымахтарын хынып исче, улуғ частығ апсахтарның, ӱрекеннернің нымахтарын хынып исче. Ӱгренҷілерге дее пу кӧзідіглер посха чапсых пілістер алынарға полысханнар, паза наа сағыстар тӧріткеннер. Пу музейде хаҷан мин Наина чоохтанғанда, Катановтың ол хоостарны кӧріп, мин тың хоостирға хынчам, мин сағынчам, хоостирға тоже андағ хоостар. Мында, меге кажется, аура мындағ мағат, піс прай ниме наа піл полчабыс. Ну, меге пу экскурсия мағат чӱрекке кірген. Піс наа піл полғабыс, и мин сағынчам, пу піске помогать полар в дальнейшем, полызар. Алғыс оларға, олар піске мағат чоохтап парғаннар, прай ниме понятно полған. В общем, алғыс оларға. Музей тоғызында аралазып, ӱгренҷілер пілістердең пасха чон алнында иптіг тудынарға, оңарылыстығ, хайығ тартар иде хынығ чоохтанарға кӧнікчелер. Істезіг тоғызы улуғ-кічіге тирең пілістер аларға полысча. Ағаа хоза ӱгредіг тузында ӱгретчілерге музей пары туза ағылчатханын мындағ кӧзідімнер киртіндірчелер. Уроктарны иртірчетсең, анаң хайдағ-да тема кирек, я. Теманы иртчетсең, ол ам пістің программаларға даа кір парған, я. Кӧзідімге ам алып аларбыс піс поэма «Галина» Николай Георгиевич Доможаковтың. Алай Дмитрий Иванович Чанковтың «Торғайах табызы». Вот ол «Галина» поэманы ӱгренчетсебіс. Анда Галина имҷі хакас боецке полыс пирче. А пістің андағ найдың килістері, аның андағ ох чуртас полып парған Дмитрий Иванович Чанковтың, филология наукаларының кандидаты, профессорның, пістің ХГУ-да тоғынған. А пістің андағ таа ниме, альбом пар. Дмитрий Ивановичтің ары, я. Вот піс мындар килчебіс, анаң ары чоохтазып алчабыс. Мына кӧзіт пирчезің. Алай ан мынартын алып алчабыс ан урокка альбомны, и вот альбомның анаң анда аны таныстырыбысчазың. Кӧзідімге, пістің мында ідіс-хамыстар кӧп, я. Анаң лексика урогы иртірчетсең, ідӧк олған ӱгренҷілерні ағылып алчазың, я, иргілен парған сӧстерін, алай хайдағ сӧстерін алып алзаң, я, анаң оларның, вот, урокты анаң танысчазың. Анаң пу ідіс-хамыстарның прайзын таныстыр пирчезің. А пістің пу ідіс-хамыстарның ниме пар, андағ экскурсия. Хомай нимес анда сӧстер чыып алғабыс піс ӱгренҷілернең, я. Анаң ідӧк экскурсия иртірібісчелер. А прайда алып алзаң, я, прайда пу экспозицияларны олар улуғ туза пирчелер. Кӧзідімге, алыптығ нымахтарны ӱгренчезің, пістің мында хайҷылар парлар, ол нымахтарны чоохтаан, нымахтарны чыған кізілер, тахпахчыларны алып алзаң, я, пістің хакас чонның тахпахтарын мында тігістең тігі Евдокия Петровна Тыгдымаеваға чарыдылча. А тігі ікінҷі стенд, хызыл стенд, анда прай пістің ідӧк саблығ тахпахчыларға чарыдылча. Вот мында иди урок иртірібісчезің, я, ол ӱгренҷілернең. Оларға пір саринаң мындар килзе, олар постарын айдаң пос тудынчалар. Ӱгретчіге сала аар-арах. Урокта одырза, олар дисциплиналар оларның пасха, мында килзе, олар пос тудынчалар. Анаң сағынчазың, арса, іди дее полза, я, пірее ниме, піліс хайди даа полза, хайди даа піліс алчатхан поларлар, я, но ниме дее, постары тахпахтарға алай нымахтарны хығырарға, но ниме дее, тартыларлар. Андағ сағыстар пол парча. Аннаңар музей піди алза, мин сағынчам, музейнің школада тоғызы тың улуғ. Піс ам позыбыс, я, амғы туста позыбыстың тамырларынаң хыйа парчатхан полчабыс. Пістің не чирде нимес, а прайда даа ниме орыннарда, мин сағынчам, иди. Аннаңар школалардағы музейлер, ол ӱгренҷілерні ӱгредерінде анда, мин сағынчам, тың киректер олар. Музей ӱгредіге чахсы полызығ полчатханда, школада ол кирек анаң андар алғып парыбысхан. 2009 чылдаң, мин санапчам, пу пістің пу музейдің азылғаны. Анаң 2010 чылға пістің музейный комплекс тӧстел парған. Пу хакас тілі музейі Ибіҷектегі, анаң родословный музей полған пістің, ниме, родтарның, пістің школада ӱгренчеткен, я. Анаң піске мындар хозыл парғаннар пу пасха хан тілінің ӱгретчілері. Вот іди музей, ниме, алғым пол парған, музейный комплекс пол парған, я. Сағам Калининдегі школада нинҷе-де музей паза музей пулуңазы тоғынча. Олар «Чирім тынызы» пірігіс тӧстеп алғаннар. Пеер пу школанаң пасха ааллардағы пӧліктері кірібӧкче. Іди Анхак аалдағы тиксі ӱгредігліг пасталығ школадағы музейнең танысчабыс. Пу музей пістің тӧстелген директор Юрий Александрович Топоевтің сылтаанда, я, ол кӱстеп школада музей азарға тіп чоохтаан. Анаң, ну, пасталған ол 2014 чылда пасталчатхан туста, я. Анаң пастап тың на кӧп нимелер пістің полбаан, олғаннар исчелер, кӧрчелер, анаң ибде чоохтап, хай піреелері иргі ахчалар ағылып пастааннар, я. Анаң пірезінің ибде теербін анда алай иргі мындағ ыдыс-хамыс полып, я, аны ағылып пастааннар. Ну, кӧместең, кӧместең пістің музейде, ниме, нимелер, кӧзітчең нимелер хозылып одырча. Ну, аны иптирге тус кирек ох, ӱгретчінің тузы аслы полча. Прай чахсы идерге, чайғызын ала ізенчебіс піди чайғыда идіп, прай иптеглеп саларға тіп. Ӱгредігде че хайди тузаланчазар? Тузалығ полча ба, полызығ ба ол сірерге? Ӱгредіг тузында, я, пу музейде чыылған нимелер уғаа кирек, ибіркі чайаан ӱгренчетсе, я, піс анда, ниме, пар андағ чардыхтар, хайда фамилиялардаңар, я, ниме, анаң піди киліп пістің аалда, хайди тигі, пастаан тӧстеен кізінің пу ағазын, род ағазын кӧзідіп, аны ӱгренчебіс, кӧзітчебіс. Анаң паза кип-азахтаңар кирек полза, прай мындағы чыылған кип-азахтарнаң тузаланчабыс. Паза пірее ӱлӱкӱннер полза, піс ол кип-азахтар унаға ла ілінминчелер, я, піс оларны кизіп алчабыс, я, аалҷылар удурлирча, чазанып алчабыс. Ол хайди тузаланчабыс ол нимелердең. Ну, тиңнестірерге пірее ниме кирек пол парза, пеер ох айланчабыс. Алай хоос уроктарында пірее орнаменттер ӱгрензебіс, я, прай тузалығ, піди урок тузында пас килчебіс, иптіг ағыринығ кӧріп алчабыс, анаң класс аралдыра парыбысчабыс. Уғаа тузалығ, урок тузында киректіг пол парча. Кӧрінче, мында пос тоғызына хынчатхан, чайаачы кӧңніліг ӱгретчілер тоғынчалар. Пу аалдаң Калининдегі школазар ӱгренерге килген палаларны Рустам Юрьевич иптіг, чарых кӧңніліг, хакас оңдайлығ олғаннар тіп махтапча. Оларның пірсі Алина Иптышева ідӧк музей тоғызында ӧткін араласча. Игірли пахан, илбек Ағбан, ине чирімні ибірчеткей. Иптіг омалығ, аарлығ чоным, изелбин чуртаа чир ӱстӱнде. Чалбах чайылған кӧп оттары, чахайах чистектің чабынчатхай. Чағбан чӱректіг аарлығ чоным, часкалығ хонығың ӱзӱлбезін. Сағам піс ине тілі музейдебіс. Анаң піліп устап парча Галина Васильевна Боргоякова, ідӧк ол школада орыс тілі паза литература уроктарын апарча, паза Асхыстағы газетаның пӧзік устығ хабарҷызы поларға маңнанча. Калининдегі ортымах школада музей, иң пастағы музейді Рустам Юрьевич Канзычаков тӧстеен. Ол фольклорның, этнографияның музейі полған, «Таң чарии» тіп адалчатхан, 2009 чылда. А пу музей тоғынып пастаан 2010 чылдаң сығара. Пістің директордың орынҷызы Людмила Викторовна Гирина полған. Ол аймах синінде ирткен марығда грант тутып алған 50 муң. Ол 50 муңа пу, нимені, тадар ибін пӱдіргеннер. Пістің ох школада тоғынчатхан ӱгретчілер, иреннер, пос кӱзінең пу юртаны пӱдіріп алғабыс. Анаң олох Людмила Викторовна Гирина чӧптеен мында азарға хакас тілінің музейін. Індіг музей пістің республикада пір дее чирде чох полар. Пастағызы, аның ӱчӱн олох чӱлеен мині тоғынарға пу музейде. Ол полған октябрьда 2010 чылда, ноябрьда піс улуғ-улуғ аалҷыларны удурлаабыс прай пазынаң, Евросоюзтаң, ЮНЕСКО-даң кізілер килгіленнер, ниме, пасха хан чирінең че кізілер. Оларны удурлаабыс мында, пір неделя аразына, ниме, погоны ӱгретчілер, ипчілер мыны прай, прай школадағы палалар полызып, аны прай иткебіс, олар уғаа хайхааннар пістің погоға, мындағ улуғ пого пір дее чирде чох полар тіп сағынчам. Музей анаң сығара ӧткін тоғынча. Мындағ улуғ паза сіліг пого ибіҷексер кірзӧк, иң пастап харахха тасталча. Аны ибіре аймах пасха кӧп кӧзідіглер иптіг тимнел парған, олар прай пістің тӧреен тілібіске чарыдылғаннар. Пістің аймахта школаларда уғаа кӧп музейлер пар. 20 азыра, 28-че музей, управление образованияда Николай Устинович Сагалаков тоғынча методист полып. Вот аның кӱзінең, аның сағызынаң, Ереминнең хада, Леонид Валентинович Ереминнең хада олар пірігіп, иди чӧп пирчелер, полған на школада музей поларға кирек тіп иди. Анаң сентябрь айда пу, ниме, марығлар иртірче ол, ниме, музейлердің аразында. Піс 2009 чылдаң сығара пастағы орын тут парчабыс піди. Но чылдаң сай сидіктең сидік кічіг полча аралазарға анда. Аймахта алай республика синінде? Аймахта. А республикада піс мындағ аймах пасха чарлалған марығларда, ниме, араласчабыс хаҷан даа. Пӱӱл кӧзідімге алза чи, пӱӱл Рустам Юрьевич, ниме, пастағы орын алған мындағ, ниме, рекламный ролик пістің музейлердеңер. Музей, хакас тілінің музейі, Кирилл Семёнович Тодышевтеңер, ниме, экскурсия иртіріп, идӧк пастағы орын алғабыс піди. А музейлердің аразында матап иртірчелер андағ марығлар піди, аның ӱчӱн тоғынарға матап килісче піди, ниме, улуғ тоғыс апарылча. Пӱӱл 11 силккерде Кирилл Семёнович Тодышевке 125 час толарҷых. Аны пілчелер хайди меценат чілеп, ол пістің Абакандағы музей, краеведческий, Кызласовтың адынаң музей, ол тӧстелчеткенде, Тодышев, ниме, прай мындағ тадар ибін, прай істіндегі ідіс-хамыс нимелер, прай ноо ниме полча тадар ибінде, прай аны сыйлап пирген музейге. Пӱӱнгі дее кӱнде Кызласовтың адынаң республикадағы чир-чайаан ӱгренҷең музейде Кирилл Семёнович Тодышевтің ибіндегі тудын хабында полған ниме-нооларны кӧрерге чарир. Музей полбаан полза, ол нимелер хаҷанох тарап парған поларҷых. Мында идӧк школадағы музейнің тоғынҷылары иргі нимелерні полар тусха хайраллап халарға полысчалар. Тус тың табырах иртчеткен ниме. Пӱӱнгі кӱнде палаларға сағамғы тустағы пілісті салып пирбезе, соонаң ол чох таа пол парар. Аннаңар школада музейлер тоғынчатханы ол тиксі чонға хазна кирек ниме пол парча. Паза Кирилл Семёнович Тодышев пастағы хакас тілінең ӱгренер учебник сығарған тіп чоохтаза, пу музейде ідӧк хайди даа чоныбыстың пурунғы пічік пар полғанын таныхтап салчалар. Анзы чиит улусха тархын чолларын орта сизінерге полысча. Паза таныхтап саларға кирек, музей тоғынҷылары школадаң пасха аймах синіндегі марығларны пос кӱзінең иртірчелер. Пӱӱл хакас тілінің музейі, ниме, аймах синінде марығ иртірген. Пістің Калининдегі школаның администрациязы мағат піди полызып, олар ідӧк кӱстеніп, прай аймахтаң 123 паланы, пала араласхан ол марығда. Марығ адалған, ну, фестиваль. «Пай хазың» тіп адап салғабыс. Павел Михайлович Боргояковха 10 майда 85 час тол парарҷых. А ол пылтыр кӱскӱзін ах чарыхтаң парыбысхан. Вот, аны хумартхылап, аны ундутпазыннар тіп, ниме, Боргояковтар чӧптезіп піди, андағ, ниме, марығ иртірерге сағынып алғабыс. Павел Михайловичтің же, ол, хайди тирге, уғаа таланнығ кізі полған. Ол чахсы хоостаҷаң, чахсы пасчаң, музыка пасчаң, ниме, сарыннар пасчаң, я, скульптор. Аның кӧп аймах талант полған, аның ӱчӱн фестивальда індігох пістің, ниме, секциялар тоғынғаннар. Асхыс аймаанда родтар чӧрімі полызиинаң кӧп ниме иділчеттір. Анзы махтағлығ. Чонға кирек нимені ӧменең кӧдір парыбызарға ой полчатпас па? Паза хайдағ ниме хайығ тартарым килче, ол ӱгренчеткен улусты постың тамырларын чахсы пілерге кӧктірчеткені. 20 тіні пірігіске ідӧк школа ағазы паза Асхыс чирінің немец чоны тіп музей пулуңастары кірче. Музей «Назарны сағыс» уже 14 чылда сағысха кірген. Аның алнында палаларнаң хада тоғынчатханда кӧп істезігліг тоғыстар иділ парған полған. Ол істезігліг тоғыстарны прай тик чирге парбазын тіп, пір чирде чыып салып, хайди даа алтыс саларға кирек полған. Сағыста полған палалар постарының істескен тоғыстарының соонаң киліп, танызып, кӧріп, может, анаң андар тоғынарлар или пірее пасха ӱгренҷең чирлерінде или пасха чирлерде туза полар тіп, алтызарға сағыс кірген піске. Анаң соонаң пу музейный уголок тіп азып алғабыс. Анда Ол музейный уголокта істезіглер иртір сыххабыс пу килген, пеер ыстырған немец чонынаңар. Ол істезіглерде олар постарының семьяларынаңар, семейный ағас тіпчелер аны, аны істезіп, ол нимелерді паслап, прай тимнеп салған полғабыс. Аның соонаң уже ікінҷі чардығы пар сыххан уже. Родтаңар ла чоохтирға нимес, а вот хайди олар тілге ӱгренчелер, хайди олар ойнапчалар, хайди чуртаалар, хайдағ ибде оңдайлары, хайди олар ибде ас-тамах тимнепчелер. Но постың оңдайларын хайди семьяларында халғысханнаңар. Прай пу ниме иділче, чтоб палалар посты пілінгеннер, посты чонының, может быть, пухтарханнар. Потому что каждый же семьяның позының пухтархаҷаң нимелері пар, ӱзеннері пар. А оң тут салза, кізі кізі пол. Кізі аразында чӧрерге, наверное, тоже сидік полча полар. А кӧмес піл полза, вот чоохтирға, андағзым, мыннаң килген кізізім, мыны пілчем, аны пілчем тізе, чоохтасчаң оңдай пар полар, ӧс парза, наверное, ол кізее хозым полар кізі аразында иптіг чӧрерге. Ну и сағынчам, пасха палалар тоже кӧрчелер, ӱгренчелер, исчелер, и кізінің культуразын улуғлирға ӱгренчелер. Сағынчам, анзы улуғ хозым полар, наверное, палаларды ӱдір-тӧдір ынағ чуртааннар. Калининдегі школаның устағ-пастаа музей тоғызын алғым апарчатхан ӱгретчілерге хаҷан даа удур парча, оларға полыс пирерге кӱстенче. Олар постары ӱгретчілер, пірсі орыс тілінең, пірсі хакас тілінең. А олардың исі, олар постарын музейный тоғысчылар чілеп кӧзітчелер. И постары даа олар истезіг тоғызын апарчалар олғаннарнаң хада. Хайди тирге, алғым тоғыс апарып пирчелер олар. Аннаңар мин, ну, мин мында пу школада пір чылға даа читкеліксім тоғынып. Аннаңар мин пу ӱгретчілерге уғаа поғдархапчам. Амғы туста сидік кирек, че хайзын кӱс читче, полысчабыс. Школадағы музей устағҷыларынаң чоохтазып сизінгем, олар полған ла пос чиріне, пос чонына хынып, ол хынысты ӱгренҷілерге читір пирерге харасчалар. Аннаңар кӧзідігні саблығ учёный Игорь Леонидович Кызласовтың сӧстерінең тоос саларға сағынчам. Ол пылтыр Калининдегі школаның музейлерін кӧріп, аалҷылар киндезінде піди пас салған: «Школа музейлерін кӧріп, тың ӧріндім. Полған на аалда мындағ музейлер полған полза, хакас чонның паза культуразының мыннаң мындархызы ӱчӱн сағыссырирға кирек тее чох поларҷых. Улуғ алғыс сірерге». Мин пу прай сӧстернең чарасчам.